Horas, salam jumpa di YouTube Sandeli Berbakpan. Satabi bolon, jak amat taraja ina tasori pada, saluhut raja na pinaksanapan. Songunari, songod dia do hita asa buhi gabi raja perhata. Araw na perlu bototta, araw na perlu udah hunotta. Na parjolo, ikut parjolo hita martangiang, mangido pangurupion, mangido gugu tutuhatta, asa dilehot di hita, gugu do disuk, asa gabi marsahala hita, lamang ulaon ulaw tay, ima ulaon para datuni. Sato ngani tangiang do ulaon inna. Nasilajuk na perlu adong kemauan, sarana ikonong rasa ingin tahu di hita, ikonat tusatta ma tarobotta, isiru hita, jelek kubui patorangotta. Asa denggan dia kena maranggi didik kina perustahi. Nasila jukna kebototta konsep dalian natulu. Omma songo dasar ni ada batak. Iko bototta ro menerapkan dalian natulu konsep ni dalian natulu. Audo dasar ni ada batak. Nasila jukna kebototta ado filosofi ni uleon pada datun ni ada batak. Ima sidap suluk do naro. Unang terjadi aka ketegangan inalahu mangulaw nadat tita ikut takas bototta. Pengertian ni sidap suluk do naro. Nasilajukna bulu kita mangulaw nadat batak manang raja perhata ikut nang bototta ima upasa do upama. Ikebu pihak kunotta upasa do upamaun hobartu habianna. Asa song nagir sini akka pakadeoni. Nasilajukna ke pangaradiun. Ikonong haradiun ni hita. Bulu hita raja perhata ikonong pangaradiun. Radi hita masyajar mangguruhon. Radi hita mangalatik dirita. Asa anggiat takwasai akka materi-materi karurut para datun ada batak. Molodung takwasayo akarurut para datun uleun ada batakon tentu mentalta keberanian tapi pasti kuat. Jadi perlu sebelum uleun nungata parade ima konsep do akka materi jelek kotalatik dirita asabu kita tampil do dengan napapatun ima songo kita raja perhata ikut naik kita parbaul-baul na gulon. Labok makatay. Unang murah-murah-muro. Jelek kumampu do hita mengendali kedirita. Odo ituntut hita bulu raja perhata ikubui menguasai situasi. Mampu menahan diri. Unang murah emosi, tagbui muru. Jelek kumampu memberi solusi. Nah palimahon penampilan. Penampilan seorang raja perhata sangat diperlukan. Sebagai raja perhata berpenampilan sebagai raja. Ima kriteria boleh naik kita raja perhata. Songoni majo amang raja inang suribada nabui pinatolhas taringot kriteria ni seorang raja perhata asa terdok gawi raja perhata nomor sahala. Jadi boleh tungadong na kurang lebih dia kamat raja na tusuribada. Sabait kamu amang akka panuturion ang dia sikop jala tabbe pangantusion dia kasudut na poso. Horas, horas, horas. Salam dari YouTube Sandeli Berbakpan.